Bon tardi cordial na presidente di Parlamento, señor Vrolijk, kende awe a permiti nos pa nos ta akinan for di su despacho pa asina nos entrega presupuesto pa aña 2022 pa pais Aruba. Manera a bira un custumber, nos ta entrega esaki na forma digital y un rato pasa nos a entrega locual ta e stick akinan, e memory stick aki, na presidente, di cual e orinan ta inclui tur e informacion, tur e consehonan tambe cu a bini, pues tur informacion di presupuesto di pais Aruba ta akinan y tur parlamentario orinan lo ricibi un memory stick tambe esnekinan cu tur e informacion. Sigur ta importante pa duna kico ta e cifranan cardinal, dus di presupuesto di pais Aruba. Mescos na cuminsamento di e aña aki nos a duna un conferencia di prensa den cual e orinan nos a indica kico ta e puntonan mas importante y den esaki sigur locual ta entrada cu ta premira ta 1275 miyon florin. Pa gastonan tin premira 1566 miyon florin. Nos lo core cu un deficit financiero e aña aki den cu ta core den 291 miyon florin, cual ta equivalente na 5.2% di nos GDP. E aña aki nos necesidad financiero ta core den 1305 miyon florin y sigur ta importante pa sa e gastonan, por ehempel, cu ta mas cardinal ta gasto di personal, ta 438 miyon florin, servicio di producto ta 226 miyon florin, interes ta 266 miyon florin, subsidio tin pa 212 miyon y di entradanan por menciona cu impuesto directo ta 481 miyon florin ta wordo premira, impuesto indirecto 551 miyon florin, inversion nos ta conta orinan cu 37 miyon florin y fiansa pa estudio 26 miyon florin. Pues esaki ta en corto kico ta e gastonan mas importante. Pa locual ta debe local, nos tin tambe 110 miyon florin, cu esey orinan conforme palabracion tambe cu Hulanda, esaki lo wordo financia riba e mercado local. Y mas cu claro, e deficit di 291 miyon, esaki orinan lo mester bay via di sosten di liquidez di Hulanda, of si acaso no ricibi esaki, lo mester bay riba mercado local. Si, nos ta den un schedule basta tight. Ultimo dia, ne, siman aki ta druk, otro siman tambe ta druk. Pero por awor caba na momento ey akinan ya griffier a trece pa nos mi por a firma. Ya nos a cuminsa cu e boekingsproces. Y awor aki ta haci mas facil, nos ta entrega cada parlamentario su documento. Y na e momento aki, entre mañan y otro mañan, nos ta roep op e CC caba pa fija e fecha pa entrega pregunta, pa asina e verslag pa e gobierno. Ke men, den dado caso, nos tin un maneho akinan di 2 siman. Ke men, a base di esey, di su 2 siman, nan tin oportunidad di haci pregunta. Y djenan e tambe bou, nos ta warda e NAF, e nota naar aanleiding van het verslag, yega bek y asina nos ta agenderen mesora. Dus ke men, na final dia, nos tin nos proceso akinan, pero atrobe e tin e gobierno, gobierno tin cu contesta nos, dus atrobe nos ta depende con lihe gobierno ta contesta nos. Bibiando bay basta lihe, pero atrobe ora ey a base manera cu drenta nos ta boeken. Si bo wak proyeccion, mi ta kere prome cu fin luna di maart nos por termina e proceso aki por fin. A pidi na presidente di Parlamento si asina orinan awo cu documentacion a yega, si nos por conta cu e cooperacion di Parlamento orinan pa asina of di presidente, pa asina orinan por haya pone esaki den agenda, pa e ora nos por bay over proximamente na locual ta bira e tratamento y tambe e debate publico pa presupuesto 2022.